สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Webero Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Hogwarts Legacy อีกแล้ว Welcome everyone to Webero Channel in the Hogwarts Legacy นะครับ Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. โอเคก็จากพาร์ทที่แล้วตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเล่นไซด์เควสก่อนแต่ว่าคิดไปคิดมาคิดว่าเลเวลเรามันค่อนข้างช้าแล้วก็คิดว่าน่าจะดำเนินเรื่องหลักไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บไซด์เควสทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้เราจะต่อเนื้อเรื่องกันเลยนะครับหลังจากที่เราเรียนวิชาปรุงยาเสร็จแล้ววันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคก็โอเคเนตตี้โอไนนะครับอยากจะเจอเรานะครับเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนกับปลดเควสได้น้อยมากก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราปลดสกิลได้น้อยมากแล้วก็เหมือนมันทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวเราดำเนินเนื้อเรื่องกันไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาว่ากันทีหลังLeviosa อันนี้มัน Revelio อันนี้ทำ Accio Leviosa Lumos กดติดอย่างนี้ได้นะอ๋อโอเคน่าจะต้องจุดไฟนะครับเราสกิลแป๊บIncendio Revelio Leviosa โวไปครับ โอเคเราเจอแมลงMy uncle knows Kagara, so I can't imagine. Revelio แมลงหายฮะ When I fell off my broom and broke a big bone. Lumos Professor Black have children of his own. ค่อยมาหาทีหลังแล้วกันเหมือนกับยิ่งเราเปิดของเร็วเท่าไหร่อะครับก็ยิ่งจะได้ของเร็วน้อยนะเราก็ไม่แน่ใจเนาะฉะนั้นเราจะพยายามดันเลเวลเราให้ขึ้นก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาของเก็บทีหลังนะครับโอไนอยู่ไหนนะ อ้าวผิดเหรอทำไมมันไปตามมาร์กแล้วมันถึงไม่ตามมาร์กอะครับเนี่ยเราจะต้องเดินไปเรื่อยๆก็Revelioทำไมจุดมันแปลกๆจัง Revelio
Revelio. ทำไม่ได้ครับไกลมากโอเคเราไม่เคยไปเนาะแถวนั้นไปเจอเหมือนกับพื้นที่ฮอกฟิลพื้นที่ราบด้านล่างนะครับเฮ้ยเรามีตรงนี้เราเปิดไปแล้วเหรอ I've always said Revelio broadens the mind. นี่คืออะไรทำไมเราไม่ว้าร์ปมาเนาะจริงเราอยากเสพบรรยากาศมากเลยแต่ว่าโอเคครับเดี๋ยวเราเดินเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่า ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเช็คสักครู่นะครับเผื่อเราจะมีเหมือนที่ขายสกอร์เหรอไปข้างนอก Revelio. แล้วทำไมถึงเขียนว่าเป็นที่เหมือนมีสกอร์อะไรสักอย่างนี่ครับ Lumos. โอเคแปลงก่อน Levioso. ว้าวนั่นคืออะไรครับ I should investigate. ตายเหรอ Revelio. Accio. Tego. Levioso. น่าต้องใช้วิธีการ Revelio. Incendio. Accio. Levioso. Lumos. เราดันมาแล้วเนาะแต่ก็ยังเปิดไม่ได้ Revelio. Accio. Incendio. Lumos. โอเคฮะน่าจะยังทำอะไรไม่ได้ไปกันก่อนดีกว่าIt is good to see you, my friend. Hello, ดีใจที่ Natty. เจอ How คุณ are นะ you? I hope Swaddy, you've recovered Natty. from our rather eventful trip to เป็นไง Hogsmeade. บ้าง I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock ฉันเป็นห่วงคุณนะ and Rookwood and Harlow after you, กับเรื่อง I'm ของ all แนนล็อก right กับ at ลู the กวูด moment. we did not speak about it at the time, but I am hoping เราไม่ได้ now คุย you เกี่ยวกับ might เรื่อง tell นั้น me ใน why เวลา they นั้น were นะ looking for you. แต่บางทีคุณอาจจะบอกฉันได้นะตอนนี้ว่าทำไมพวกเขาถึงมาหาคุณจริงๆมันเป็นเรื่องความลับของเรากับอันนั้นอ่ะเราโอเค I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. อาจจะจำ A เขา bit อาจจะ odd. จำผิดเนาะ The two of them pursuing a Hogwarts Really student bad, so man. intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now,
It is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. เหมือนประมาณว่าฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆแล้วก็เหมือนดูพวกเขาเนี่ยทำลายบ้านใหม่ของฉันนะครับก็คือฮอกวอตส์นะครับโอเคเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายนะ Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And the fact that they're working with Ranrock, well, all the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen and find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? เหมือนให้เราระวังตัวด้วยนะครับ Levioso. เมื่อกี้เห็น Lumos. เมื่อกี้เห็นแมลง What are you up to now? โหตรงนี้ก็มีไซเควสอีกแล้วครับแล้วก็มีหีบเต็มไปหมด I never thought Ranrock's loyalists would... Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me. My paintings. ของฉันนะแล้วก็แบบรูปภาพ Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. I feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him. But he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. ฉันหวังมันจะดีขึ้นนะในกรณีนี้ Seems a pleasant enough little place. But Mummy... Archie, I don't have time to argue.
I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. That's enough. I'm too tired for your stories. Revelio. Why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Revelio. ทำไมเราเข้าไปแล้วมันไม่เจอเหมือนอยู่ใต้นี้ครับ Incendio. Accio. เป็นไร Lumos. โอเคฮะ Revelio. เก็บเฉพาะเท่าที่เก็บได้เนาะที่เหลือเราปล่อยไปก่อน Hello, sir. What do you sell here? Hello, สวัสดี I'm คุณ Jalal ขายอะไรที่นี่ Semi, and this is my potion เขา shop. ชื่อจาลาลเซมี I นะ can ครับ answer any questions you have Ah, about the yeah. town. Any whispers going about the town? You may have Mm, noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the two Hogsfields. Better than most other places too. มันก็ยังดีกว่าที่อื่นเนาะ Can you tell me a bit about yourself? Oh, let's see. Well, I am Lower Hogsfield's preeminent potioneer. หน่อยได้ไหม I was once a lowly Hogwarts student like you. In fact, I'll give you the Hogwarts discount. ฉันจะให้It's รา the คาลด standard นะ price. My prices are low enough already, you see. เหมือนราคาเขาจะถูกกว่า What do you have for sale? I sell only potions and their ingredients. If you Hi, can't fix it with a potion, then it's look, best left broken, I say. สมนะครับ My ingredients are all local to this area, and my potions are brewed to keep you ส่วน healthy ขอ and งเขาเนี่ย safe. มาจากท้องถิ่นนะครับ What do you have for sale? คุณขายอะไรบ้าง What can I help you with today? ก็เป็นน้ำยาพอชั่นนะครับ ไปกันต่อเลยฮะกันเนื้อเรื่องดีกว่า Levioso. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. จะไปยุ่งอะไร Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be มิสเตอร์ลูกบูดต้องการคำตอบ Leave จากคุ her ณ alone. ปล่อยเธอไป Stupefy Allow me to put you out of your misery. Ready to scatter. Look what you've done. easy ไม่ easy ละ I'll watch the light go out of your eyes. Collect section of your field guide has been updated with a new enemy type. You may learn valuable insight on enemy as a damage and contest เหมือนเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศัตรูของเราว่าแบบว่าเขามีจุดอ่อนอะไรนะครับ ซึ่งเรียนรู้ได้ยังไงวะ Get over here, Tiger! We can hold them off! I'm not going anywhere. Incendio! You take this to the top of my dead body! No. Potato! What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts.
พวกมันเข้ามาใกล้ฮอกวอตส์กันแล้ว Are you all right? คุณโอเคไหม I am, thanks in no small part to your ฉันโอเค excellent ขอบคุณ defensive สำหรับ skills. สิ่งเล็ก Care นะ to tell me why ช่วยฉัน two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were สามารถ getting หลบมันได้นะ dangerous. สักพักหนึ่ง Best get moving on my research before they return. เก็ตเอางานวิจัยของฉันไปนะคะ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมา You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. คุณพูดถึง She's the one who คน piqued ชื่อ my พริยา interest อ๋อ in เขาชื่อ Merlin. ภร Gave ร me ยา a ของ book ฉัน when we were students at Hogwarts. Typical hard-working ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับ Hufflepuff. Merlin เนอะ Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling ทำงานใน vendor. Hufflepuff Here's what's going on in the Highlands before I do. โอเค You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and มี life. ความเก่งทางด้านของเมอร์ลินเนาะ I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. คิดว่าเมอร์ลิน myth. คือ You're สิ่งลึกลับ lucky เนาะ Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. เส้นทางขอ I งเมอร์ลิน believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. สร้างสลิธีรินเนาะ ก็เหมือนประมาณว่ากับเพื่อนของเขาเนี่ยสร้างแบบประมาณว่ากับเพื่อนของเขาในซีรีส์เนี่ยเจอรักในปริศนาแล้วก็พัซเซิลเนาะ I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Revelio. Fires are meant to be lit. มันต้องสามเสาติดกัน Yes, how beautiful! ทำสวยอย่างนี้ What a day. I can Hardly believe it. นี่คือวันอะไรฉันไม่อยากเชื่อเลย
I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it ตอนนี้ work? จะถามมากขึ้น I must review my มัน notes. สำเร็จได้ยั I งไง may have missed something. Are จะ all of ต้อง the trials รี like วิว this one? ใน Oh, Note not na. precisely. Note Well, review. I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be ดีใจ careful ได้ out เจอ here. เธอนะ Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my แล้ว notes ก็ and books. ระวังตัวด้วย แล้วก็เหมือนกับต้องใช้เมโลสวีทนะ ซึ่งหาเจอได้ในฮอกนี้ว้าว โอ้โห แล้วหายไปแบบ Incendio! Revelio! Incendio! Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. โอเค ตอนนี้เหมือนกับนิกมีข้อมูลเกี่ยวกับหน้าหนังสือที่หายไปที่เราRevelio! คุยไว้กับโปรเฟสเซอร์ฟิกนะครับศาสตราจารย์ฟิกเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับโปรเฟสเซอร์ฟิกว่ากับนิกเนี่ยว่าหน้าที่หายไปตอนนี้มันคืออะไรนะฮะมีข้อมูลอะไรบ้าง Incendio! Revelio! เราคงไม่เดินกลับแล้วเนาะอ๋อเดี๋ยวเราเดินไปขายของแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็กลับมาที่ฮอกวอตส์กันละแล้วเดี๋ยวเราจะไปหานิกกันนะครับนิกหัวเกือบขาดว่าเขามีข้อมูลอะไรที่จะบอกเราเกี่ยวกับเรื่องของหน้าหนังสือที่หายไปเดี๋ยวเราขอแวะไปเล่นRevelio! อีกแล้วเหรอไม่เล่นกว่าข้ามเลยเดี๋ยวเราจะแวะไปทำYou there? Yes, you. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing เดี๋ยวให้ pages. เจอคุณ I may be able to help. Follow me if you will. ฉันรู้ It's เกี่ยวกั not บเรื่อ too งของ far. หนังสือที่เธอเจอนะตามฉันมา Wait, how do you know about the book? And that it's missing เธอรู้ได้ pages? ไงเกี่ยวกับเรื่องของหนังสื Word อ gets ที่ around amongst the Revelio. ghosts. You were spotted with Mr. Sallow. โอเคเหมือนเป็นสถานที่เกี่ยวกับเรื่องของ Don't worry. การโชว์ Your เกี่ยวกับ secret's เรื่อง safe ข with อง me. ไดมอนด์ประกอบไปด้วยไดมอนด์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบ้านทั้ง4นะครับฮัฟเฟิลพาร์คกริฟฟินดอร์ซีฮีลินแล้วก็เลเวนคอร์ดครับเหลี่ยหลี Revelio! โอเคอันนี้คือโชว์เป็นarchitecture นะครับเหมือนรูปปั้นในฮอกวอตส์นะครับที่ตกแต่งนะครับซึ่งโชว์เกี่ยวกับเรื่องของบ้านมาสคอตของบ้านทั้ง4หลังนะครับ Revelio! This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. ฉันมีความสมมาที่เทปเอามันมาจากเขาเรามันมาจากเขา Small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really.
I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Oh, how fun a sight! You must try. I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. เนื้อ If one ที่เสีย floats แล้ว through it just สเต็ก right, ที่เสียแล้ว one can almost taste it. Ah, well, I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. ผีไม่สามารถเอามันมาได้แต่ฉันอยากจะได้Revelio. มีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับเฮลกาฮัฟเฟิลพับนะครับผู้สร้างบ้านฮัฟเฟิลพับเนาะหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยนักเรียนของฮอกวอตส์นะครับเกี่ยวกับเรื่องความชอบของเมนูเหรอในศตวรรษนะครับเกี่ยวกับอาหาร Revelio. ไปเสื้อนิกNow, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. ตอนนี้ถ้าคุณมีความใจดีที่จะไปเอา Here we are. Tickle the pear and Yeah. head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. Revelio. I'm already imagining sweet aroma of โอเคอันนี้เกี่ยวกับลูกแพรนะครับไปถ้าเราอยากจะเข้าบ้านทัฟเฟิลพับนะครับเราจะต้องกดถังเนี่ย2ถังจากข้างล่างนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับอันที่2แล้วก็พูดว่าเฮลกาทัฟเฟิลพับเหรอซึ่งเรากดได้กดไม่ได้ Revelio. นี่คือบ้านทัฟเฟิลพับไปไหนต่อล่ะจ๊ะลูกพี่โอเคครับเราต้องทิกเกอร์กับลูกแพรนี้นะฮะเพื่อเข้าไปในห้องครัวนะครับแล้วก็เอาสเต็กเน่าหรอสเต็กเนื้อเน่ามาให้เซอร์นิโคลัสนะครับเราไม่น่าจะต้องใช้โอเคสเตลชัวร์ป้าบจัดไปA student Never will in the understand kitchen. students. What could they Plenty want? of delicious food. Found themselves a bit peckish likely. You know how Certainly makes hungry Rookie's growing job humans easier. can get. เหมือนเราต้องเราคุยได้เหรอ Hello. Can you point me in the direction of the rubbish? Towards the other end of the kitchen. If it's not taken out yet, just follow your nose. You'll find it soon enough.
เราคุยได้เหรอเนี่ย Revelio. นึกว่าต้องแอบย่อง Here's a welcome treat. Delicious. Pardon me, but couldn't you point me to the rubbish? Nonsuch was just about to dispose of today's collection. It's towards the back. Help yourself, I suppose. อยู่ข้างหลังเนาะช่วยตัวเองเลย It smells glorious in here. Here's a welcome treat. Delicious. ปล่อย Revelio. Here's some beef, but it's not rotten. I'd best keep looking.อืมอันนี้คือบ้านของเอลฟ์นะครับที่เขาสร้างมาจากถังเนาะ Revelio. ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเป็นยังไง Wow, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting close. Oh, a student? What a treat! โอ้นักเรียน What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? นิก Please ส่ง help เธอมา yourself. สินะ Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Are there any restrictions as to what you can มี make? ข้อจำกัดอะไรเหรอ Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arbroath Smokies are becoming popular as well. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in อ้าว the นักเรียนไม่ kitchens, สามารถเข้ามาในkitchen but Finky doesn't mind. แต่ There's Finky nothing that lifts ไม่แคร์ Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, หายาก and มา we ที่จะ have มีแขกมานะ plenty of treats. Come back anytime you please. จะได้เธอได้เราสนับสนุนอย่างเต็มที่นะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. แสดงความคิดถึงฟิงนิกด้วยนะขอบคุณที่ได้ It's ช่วย nothing like a meal prepared by a house elf. Revelio. Here's a welcome treat. Delicious. หืมหมดแล้ว Revelio. เดี๋ยวอันล็อกแล้ว Finky keeps all us house elves in line here in the kitchen. It's all right. She's the kind-hearted sort. หัวใจของที่นี่เนาะ
Ah, you're back. No trouble, I take it. Not at ไม่มีปัญ all. หาอะไรใช่ไหม Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf for Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? เขาจะอนุญาตให้ฉันอะไรเนี่ย I thought the rotten roast beef was for you. It is, in a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering beef to Patrick may help me in that regard. เพื่อ While of course เสนอกับ also helping you. เนาะเพื่อช่วยเขาเพื่อช่วยเซอร์นิโคลัสเนี่ยเขาเลยอยากจะเอาเนื้อเน่าเนี่ยไปให้นะครับ Is the headless hunt dangerous? Oh, the headless hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. ไม่ใช่กันวิลล่าเนาะเป็นแค่กลุ่มคนที่กลุ่มผีที่แบบว่ากลุ่มผีหัวเกือบขาดที่รักในความสนุกหรอ What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. Very well. Okay. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. โอเคเราจะไปเจอกับกลุ่มเฮดเลดฮันนะครับเยี่ยมมากเธอจะไม่ผิดหวังกับมันโอ้ฉันต้องมาร่วมกลุ่ม Do กับ stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsay. Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good หัว fun. ขาดเหรอ Once Sir กลุ่มคน Patrick หัว lets ขา me ด join the ไม่ใช่ headless หัวเกือบ hunt, I'll ขาด be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Oh, Who Sir let Nicholas. you in? We brought you a gift. เราเอาของขวัญมาให้คุณนะ This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, น่าอายที่ jest. น่าจะหัวไม่ขาดหรอ It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home.
Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me, and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. หวังว่าเธอจะโชคดีกว่าฉันโอเคตอนนี้เราต้องยังไงต่อไปหาเกมล่าคนหัวขาดเหรอLeviosa, Lumos, Revelio. วิอะไรเนี่ยป่าคณาสะพานเราคิดว่านี้น่าจะเป็น It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. บางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่หายไปนะฮะโหแต่นี่คือที่ไหนเนี่ยเจอแต่ไถลRevelio. เนี่ยขีบพวกนี้เราก็ยังเปิดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะเร่งความเร็วในการดำเนินเรื่องการเลเวลหน่อยLumos, Accio. Revelio. มันหูอีก Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Lumos. Accio. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? Please could you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. I cannot be more specific than that. How did you happen to become a member of the Headless Hunt? I was executed alongside some fellow mutineers. We didn't like the way things were being run in our county, so we took matters into our own hands. Treason is such a strong word, but that's what we were found guilty of. Things would have turned out much better if they'd let me be in charge. Why are you using Jackdaw's head for this game? Well, if you must know, Jackdaw's our newest member, so we like to put him through his paces. Jackdaw is a new member เนาะ เราก็เลย If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. เกมนี้จะไม่จบจนกว่าจะหาหัวเจอ3 ครั้ง Cast away! Discovered already?
Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey. โอ้โหไล่จนหัวแตกกันละครับงานนี้ Revelio. That ghost said I should blast away to my heart's content. ไม่มีทรายอะไรเลยอ่ะ Here we go again. เดี๋ยวมา Well, good job, man. I've never seen it played like this. How delightful. โอ้ I could do that too if I had a wand. Where can I find Jackdaw's head? You'll have to play our game. Find him amongst the pumpkins 5 times, and he's all yours. Those are the rules. What say you? Okay. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. ต้องเจอหัวเขา5 ครั้งนั่นไงใช้รีเวลิโอเสร็จปุ๊บเราจะเจอ I've never seen it played like this. How delightful. Well done. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here. ไม่แย่นะ You've earned it. พูดอะไรกับแจ็ค Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. แต่ว่ามี No, อะไรหรอ I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word ที่ทำให้เขา corpse. หัวขาดเราต้องไปหา Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? ไม่ไปเจอกันที่ป่าต้องห้ามล่ะแล้วก็ฉันจะพาคุณไปว่ามันอยู่ที่ไหน What will I find in the cave? Aside from my mortal remains, if I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? Did someone in the cave cut off your head? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, when you visit, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. I found them after he ran riot through the library. Doubt he even noticed they were gone. Okay, bye. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. Okay, but Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. เจอกันที่ป่าโอเคครับกิจกรรมของผีจะฉาบแกเฮ้ยนิกหูกับขาดไปนิก Might I beseech you for some assistance? Hello?
Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath, Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? เขาต้องการบางอย่างจากใต้น้ำนะครับ Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. หายไปในคืนนั้นเหมือนกัน You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars. Astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. ผุพังจนไม่สามารถซ่อมได้แล้ว แต่ก็เราก็ยังรักที่จะอยากได้มันกลับคืนมาเนาะ เป็นสิ่งของแบบตระกูลของเขาแหละ It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand, but I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. โอเคฮะเอาเก็บไปก่อน They must have come this way. Think. ลองไหมไม่รู้จะตายหรือเปล่าโดดไม่ได้ด้วยอันนี้น่าจะง่าย This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. โอ้ในน้ำก็มีของหรอ I should let Grace know that I found her family astrolabe. Okay.
กลับกันครับเป็นการบอกว่าในน้ำก็ฟาร์มได้ Incendio! มีเล็กๆน้อย They must have come this way. Think! I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! โอเคเรา Did you find the astrolabe? แล้วก็โอ้เป็นยังไงบ้างไหนดิ I did. I hope it makes your father โอเค happy. ฉัน It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure.